Ini berdekin muka orang linyung. Mihana mengaku hana tetap lako orang linyung kutu. Silakan galon Tuhan hana dua satu. Lun Rukiah Ahmad. Sami Lun Ibrahim Abu Bakar. Tun Tikurung Pluh. Tanggal 25. Tun Tikurung Pluh tanggal 25. Bak jam po 11. Kejadian ditembak. Bukannya ile yang baru kan, yang dah sambung kan, yang masanya lun mome 8 bulan, mome hamil 8 bulan, tembak lako lun, ganyan ka 2 bulan anak gua buka, gam, lako ibu Rukiah gam, nyogam lepeng, nyupulagannya hana buka. Anak salah buat lah kolon. Aju anu bawahnya balik lom gede tamang langkamba. Di pulun, di pelah lon, di pulun, di buka bajet, buka semua lah. Apa dan tinggal. Telanjang dia kan. Lon hamil 8 bulan. Malum lah kan. Tikin bestoi. Keh gai. Menyek benten. Ai play lang ulun di play juga menyek isu mana juga menyek nyan pegah mutut nya mengaku lah ko agam ku bakar ikun kon ku lon dak nutut pi kon la ko lon enggak minta rezeki geja ku bon ge pula kacang pula coklat nyan hana panen ganya hana tapu-tapu ko hana terlibat ku buka urang gasian ya minta beruh mirah tare mana tuduh macam-macam ilu hana yang god ilun ku buka masalah nutut nyan ita bestoi lam baba yuha baba tak tikret lam baba yang kemaluan tikret ita bestoi ini berdekin muka orang linyung mihana mengaku hana tetap lako orang linyung kutu silakan galon Tuhan hana dua satu Tuhan dua yan surah semalam nyai puawa ipuwa di tu hujan ubiraya hujan Kama grip, ilon anu tabah ku tingku di perut raya, tabah ku mat batapai, han mija intak tiat, ku dari rumah gedung ku ucap tunong, yang ona jarak.